Hai kalau ngaji pala karonya lekaji daul 50 akidah wujud joki dan dabatmu khalifah adi panggang kanguy la dia ranggam tabasal jangan dikatu tabiate di bawah hamba itu jula di tabitan. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum samba bareda hai sapotong ayat nalakana dia yang kalimu di sore nisa wa kullulahu kaulam marupa bakato lakamu di mukunan umum bakato sacarota susuna begitu madana orang muslimun jangan bacan dosa tangari pandang pakatan kasala centang parenang tua jemulian ada awas orang cilaku joino dibalikan ke orang gali sakete pagadana lapang lapatu bagala nanggadang kalawang sirongo digugu cikarau nanggadang lia umpamu anak-anak baraja manganyi lada ikan nasi abu jai ailo jala tinggi
kamu dia kaili sekalipun balun limetakai Oko gari anak kana indai kamu ki magigi ala batiru pulo se pemanje karam dia samanta lati pucua karam dia nyanyo gaya tanyo kopi tatau rapegang tali dili tali rangga jua muncul manci biarkan yang lakari saremo ramai ini yo bagi itu Samana ranyuandi ayo simpan begitu di dalam curan dia mulai ada mereka ganti bajawe tangan dasa semuanya gitu do illallah ala iyo Allah Alai sudah alanya Tuhan dia mulai alanya selesai benaran tadi
salang jumatu de o ilallah alaiyo sadang bakar dia mulai ayam mulai yo buang yo hari yo lalari yo de o ilallah ala sabali la joka palung dia mulai ayam mulai ma'alum tu kami salatu mudu de o ilallah ala iya Debatang banyo malam sekarang iyo patinan biang susah jaroga dalai lo mengaji lai sabatan jodoh negara lo pengaji dalai penting di kitu dalai penting nana sekali nana di bidang lai agama dalai tinggal di situ deman jalan adakan saja dalai marilah mengaji ke asapata jodoh negara lola pengajian dalai penting di situ iyo penting nana sekali la di bidang la de agama Islam la ya agama gitu dalai suruh nanjutaga dalai adul la di dalam dalai tunang la de gitu teman jalan adakan saja ini pengajian di kami labadu dalai oi da saudaro dalai mudul ada nan tumbang dalai baal ada nyo hati dalai mangkul ada kasanang la mangkul mengaji nana panjang dari mula dan nyo tadi dalai sampai lana sekarang dah habis lada nyo malam dah berganti lada nyo siang tidak akan putus de air di kancah ekonomi malah tarikan denara sodana dia dalai sodana dia dalai oi lana jo tulang batun jua kan pulo dari lama datang lada kami dan orang gui dayolena ala kami siang dan kami lada nyobari dalai kanda dan datang la sungguh baik itu dah bunyi nyokaji itu alim nana tinggi sekali dalai sari dalai orang dalai akan ada mencari dalai antara di langit dalai antara di bumi le antari jantung le antari hati ayat tadi jantung le antari hati antari luar dalai kulul tu ini ayat di luar di dalam dalai dalam melada terkasih dalilnya itulah sudah manangkan kuliruhu innahu dalai kadul nada Quran min amri rabbi dalai puluh nada tambahan min amri rabbi dalai puluh tambahan sampai nyawa dalai balu nanti tentukan anta di luar dalai anta nana di dalam
manur ada perintah. Kalau mengaji Iyo pala karunya Hai kalau mengaji pala karunya Lekaji ulu 50 akidah Wujud jokidah Dabatanmu kalifah Dipanggang kangui lah dia randam tabasa Jangan dikatu tapi hati di bawah Hamba itu jualah di tepi tengah Hamba itu jualan di tepi di tengah Suatu lagi galai dengan kaju Nyawa dikaji jalai pula gunung Kalau gitu akan mengaji dalai kuliah di barilai sawatu contoh dalai tilia lalam pulai pano balitu latihan bunyo angin dekaman no tabanyo dalai anta kiri lai kanan gitu dalai anta kabulakang lai anta kamuko dalai anta kota bangalai ka ate odaro Neko amalun nyotarang leba itu bunyi Leka padun guru lada ulang lada guru tarikat di alim tasawufi Nana mengandung di julai nanti tidak mati nana mengandung biju nana tidak mati lah di manonyo hilang tak kasih tu dicari dari mano datang kasih tu kembali delai illa kulila minal mu'minin delai bukan kalangi delai nyawanya pergi delai bukan nyolului lada ke bawah bumi delai bukan nyolului oleh ke bawah bumi dalai hayol lada kolulu deyolai karunggu hati nana kolulu deyolai karunggu hati kolulu ilai karunggu hati bila di dalam rasio sudah tersembunyi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una dalai tambah dalai asanyo puru dari padutanah Tantunai kembali ondelai ke padutanah lai asanyo nyawa padari lepado Allah Tantunai kembali ondelai ke padu Allah curi tola api bakabarlah sudah dalai gawe tak tunggang dalai kandang lapaca dalai dengan isyarat Dan gitu mengana dalai pun jadi dalai tali kulima ladiango nanti Gola dikato sapata Handi ambu sambu di langkah salangkah Di kayu sagayum basahi bausoda Lai ano di badan dekatin deka bawah dan dai bapulang lagi to di akhir kulima Di akhir kulima la di akhir kulima la ilaha illallah soal pengajian dasakian nyo sudah Desa lakian malah dulu dari dekami nambadu Dari lana silapati minang orang hai farina debanam sebagai iunan penyambungan ampe raja ya saban tadaku Delai tadi nande kotola iyo kasudah delanya to Delana sudah nandelanya to di muku iola de basamu iyo lane salah banaran kalau dipandang lan cuma
mato Ini iyo nalade bamain Nai algojo sajo Adole racun le dunia orang bari iyo le banamu Iyo denalade bania Dekane sudah delanya to Oh delana sodala delanya to Iyo nan lai kalamano Iyo de alala de babaun sampailah de ke mano-mano Oh iyo nan dia di bukit tinggi Atau kampangan de kualo Walau nanan di kota Padang sampai nane kala seruasu Oh dari iyo ladenyo Solo sampai iyo kala sawalum Walau lah de ampera jaya de bala itulah de nyoju Memang iyo nalade bani Aula iyo nan selani orjo Iyo nan salah bana gaga iyo kadu de dunyo Iyo kok diibaratkan lai bintang film Jaka tingkir lai kadonyo Kalau de pemain si Pak bola jo Ronaldo punyo de karajo Oh denana tau ladenyo Messi O Maradona nanda olunyo Iyo na kini lai ba aku lai di manonan iyo nan karancanyo Eta dilanan kotolan Sudah delanya to Sudah nan bahiramanan Di muko de basamo Tentu simpati minang ladenan Indah ladekan lupo Kala de mahibur dun sana iyo jo sudaro Nandila malam kini malam mingguan de namonyo Antaro denyo kito nan ampe pasang la denyo nangko Eta di ampera jaya Iyo kabangkinang de painyo Tentulah denyo kami ka daerah Jambi denyo jo Iyo daerah Jambi iyo atamu warobungo Memang lagu nangko diangke nan dari nan kisah nyato Kisah seorang jando Pak diam bila tapi rimbo Anaknya de bali mau macam-macam lah de bantuannya Adunan bantu aja pengadu pun bantu lain orang Cino Ado bantu orang Ngawa Ado lain bantu orang Bolando Iolah denan seorang hampir lain bantu orang Nego Anakku ditinggal ayahnya Emak ditinggal bapak Hidup di tengah dusun Cuma balampu indah baninya Hiduplah di tengah dusun Duma balampu indah baninya Pagi pergi ke ladang Siang turun ke sawah Malam atau merawang atau mata kanan masuk susah Malam atau merawang atau mata kanan masuk susah Lai dan cari gantinya Lagi murah lanian Anak lagi pengennya Dumalun tahu salah dan benar Anak lagi pengennya Dumalun tahu salah dan benar Minta kepada Tuhan Tabahkan hati kami Menjelang anak gedang itu meminta modal rezeki Menjelang anak gedang Duma minta murah rezeki Iyo sagalo sakete Dan akan diberi puluh Desin hati ladenyo minang iyo lai pandai jo Iyo tukul tambanyo Paraginyo perai sajo Kemarin nanti geler
sekarang nangku anak layam turun sepuluh kau mati satu tinggal sembilan kau mati satu tinggal sembilan satu tinggal sembilan ayalah babisa nyawa tubuh tangan lelipir di hati badan tangan lelipir di hati badan alala jale tinggal sembilan kau mati satu tinggal salapan kau mati satu tinggal salapan tangan lelipir di hati badan orang jabian si kain kapan anak orang jabian si kain kapan alala ayam turun salapan kau mati satu tinggal tujuh kau mati satu tinggal tujuh alarang jabian si kain kapan orang ngantakan ke dalam kubur orang antarkan ke dalam kubur kalau lajani turunnya tujuh mati satu tinggal enam mati satu tinggal enam Taer yang main di dalam kubur kota beramal bakalam kalam kota beramal bakalam kalam kalau lajani turunnya enam mati satu tinggal lima mati satu tinggal lima di dalam kubur bakalam kalam mungkar dan nangkir datang batanya mungkar dan nangkir datang batanya analai ayam tinggalnya lima kau mati satu tinggal ampe kau mati satu tinggal ampe alala ayam tinggalnya ampe kau mati satu tinggal tiga kau mati satu tinggal tiga ide dunia kau kurang tobat tahanlah asap api neraka tahanlah azab dalam neraka alala jale tinggalnya tiga kau mati satu tinggal dua kau mati satu tinggal dua tahan azab neraka minta babani kadunia nangko minta babani kadunia nangko kalau lajali turunnya dua mati satu tinggal satu mati satu tinggal satu malang babani kadunia nangko baka kiam pe badan babulu baka kiam pe bantu adinaku ayam turunnya satu mati satu habis sadonyo mati satu habis sadonyo baka kiam pe badan babulu jalan marangka dalam rimbo jalan marangka mas rimbo alala abinan kasadonyo tantu batu tu isi pintu kandang
tutui si pintu ganda. Jalan marangkalai masaribu orang namukan hai mau gadang Orang namukan harimau gadang. Orang namukan harimau gadang. kalau lapati ayam sadonyo mangkorang tutui si pintu gadang mangkorang tutui si pintu gadang Cuma di kami sakian sajo sakian dahulu di kami badu seperti minarang barina. Oh, cuma di kami sakian sajo. Delai tolong malah sambung iyonan sasudaiku Lajo buah la dengar rancangan jula gulai nan seru. Lai karena jualan dunia orang barinan banamu Iyo tolong la oya banana sasudah la denyoiku. Delai jangan dela tulan iyonan bapa sobaso Dalai orang da pamba somangare o galang-galang nyo. Delai jangan dela tulan iyonan bala duto Delai orang la da pandutu delai banyak la da dusunyo. Delai jangan dela tulan iyonan balu polo Delai orang da palu pode kana dol la da sabanyo. Demanyang dang kaina basa yonan ni minto Delai tulai sabanyo dun sana iyo palu po. Kacimpo pamena mandi lagu jika pamena ragatu Lapi pata cepati dari konco nalamu-lamu. Kurang menombang di batu gando di ulah batang palangki Sinang bujang-bujang kilo de jando nang gae-gae labat bini gadi.